Nitwa Habonimana Firima, nsanzwe nkora mu ishyirahamwe FH Burundi, nkora mu mugambi ushigikiye abarimyi bo muri kano karere, abarimyi b'ikawa. Mu nyigisho mumazemwo iminsi muri kino gisagara ca Ngozi, aho twabonye mu nyubakwa z'ihoteli Le Plateau, izo nyigisho zoba zari zerekeye iki? Zatanzwe nande kuri bande? Kuva itariki 27 z'uku kwezi kwa kane mu 2021 gushika itariki 29 z'uku kwezi, FH Burundi ryarategekanije inyigisho ku barimyi b'ikawa bahurikiye mu makoperative 8 ari mu makomine 3, kuvuga Kabarore na Butaganzwa zo muri komine Kayanza na komine Mwumba yo muri Ngozi. Izo nyigisho zari zerekeye ukuntu aba barimyi dusanzwe dukorana bo kwisuganya kugira ngo bitegurire isizeni y'ikawa twimirije. Nk'uko basanzwe bavuga bati utazi iyo uvuye ntumenye iyo utera uja, hari kugira ngo babanze barabe isizeni bahejeje yo muri 2020 yashira muri 2021 ukuntu yagenze, hanyuma bongere bagire integuro y'isizeni tugiye kwinjiramwo ya 2021 ishira 2022. Mwoba mwahisemwo ayo makomine canke ayo maprovensi mwisunze iki, ko numvise atari amakomine agize igihugu cose? Murakoze kuri ico kibazo. Ishirahamwe FH Burundi risanzwe rikorera muri ayo makomine mu bisata bitandukanye, ari igisata c'indero citaho iterambere rishingiye ku mwana, n'igisata kijanye n'amagara y'abantu, hamwe n'igisata c'uburimyi bukingira ibidukikije. Ryarakoreye muri ayo makomine, rica risanga ayo makomine arimbukamwo ikawa nyinshi nziza y'akanovera. Baca bavuga bati vyoba vyiza umuterankunga canke umufasha afashije abarimyi bagize urunani bakiyungunganya bakaja mu makoperative kugira ngo bashobore gukora baronke umwimbu mwinshi w'ikawa. Nico gituma abo bantu baciye bagira amahirwe yo gufatwa mu mugongo mu bijanye n'igiterwa c'ikawa. Mwoba mwiteze uyuhe musaruro kuri abo mwahaye izo nyigisho, canke se hoba hariho icizere c'uko ivyo mwabigishije bazohava babishikiriza abandi? Murakoze. Naho nyene kuri aba bahejeje kuronka izi nyigisho, ico tubitezeko, turiteze yuko iyi sizeni bazoyikora neza cane gusumvya uko bahora, bazokora bunguka baronka inyungu, kandi iyo nyungu izoboneke bidaciye mu gucinyiza umurimyi w'ikawa. Bazokorere ku mugaragaro ivyo biyemeje ngaha turi mwizi nyigisho, bazobishire mu ngiro kugira ngo imiryango yabo izokwisununure ironke akarusho mu bijanye n'iki giterwa c'ikawa. Murakoze. Murakoze namwe.